Halo, masih bersama saya di channel vlog ya, di channel vlog MC Dik Vlogger. Ini sudah mau subuh, sekitar jam 3 saya terbangun karena bunyi sesuatu di luar. Sebenarnya sih dari jam 2 ya, dari jam 2 itu saya tungguin di luar. Maklum teman-teman, karena saya itu, rumah saya itu di pinggir sawah. Karena kalau namanya di pinggir sawah itu ngeri kalau kita lalai dengan tidur kita ya. Sebenarnya di belakang saya ini itu kampung, samping itu kampung, tapi depan rumah saya itu menghadap ke sawah-sawah ya, atau ladang orang. Makanya masih sepi banget di kampung saya ini. Makanya saya itu waspada kalau malam dengan sesuatu yang nggak enak, terbangun dijaga dulu minimal ya 1 jam lah, buat mastiin ya 2 jam, karena jam-jam rawan itu sekitar dari jam 2 itu sampai subuh. Itu pengalaman pribadi ya, karena di kampung saya ini sudah sering kehilangan kendaraan. Itu dalam satu malam itu bisa terbobol 2-3 motor dalam satu malam. Dan hasil tuh saya perhatiin itu rata-rata rumah yang dibobol tuh ya sudah teralis loh. Maksudnya itu jendela sudah diteralis. Itu apalagi saya yang nggak ada teralisnya. Kendaraan di rumah nih bisa dibobol. Ya, di mana-mana lebih pintar maling sebenarnya daripada kita, karena lalainya kita itu dimanfaatkan untuk mereka itu untuk beraksi ya. Makanya tips buat teman-teman, kalau siapapun yang lewat depan rumah diperhatiin, apalagi orang itu gerak-geriknya mencurigakan, bolak-balik ya, jangan sampai lengah, karena apapun bisa terjadi kalau kita lengah ya. Lebih baik kita tuh rumah kita tutupan, gak apa-apa, daripada dimanfaatkan sama orang yang tidak dikenal ya. Tips juga buat ibu-ibu yang di rumah, kalau suaminya itu kerja ya, jangan sekali-kali menerima tamu yang tidak dikenal. Tutup rapat pintu, kunci. Kalau ada yang kiranya mengetok pintu kita di rumah ya, ibu-ibu, itu tolong diperhatikan, jangan langsung dibuka ya. Lihat dulu dari jendela dan tanya mau apa, siapa gitu kan. Jangan sekali-kali dibuka, karena efeknya bisa berbahaya. Karena orang yang dikenal pun, orang yang kita kenal pun
tetangga atau siapa, itu bisa berbahaya bagi kita ya, kalau nggak ada suaminya di rumah. Tapi kalau ada suaminya di rumah, kalau orang yang tidak dikenal, lebih baik ya suaminya aja yang membuka pintu. Oke ya teman-teman, ini pengalaman saya di kampung saya ini ya, walaupun saya ini baru ya 2 tahun di sini. Tidak lupa nyemil. Ya itu ya, buat para ibu-ibu apa siapa ya yang kesehariannya di rumah, jangan sampai lengah. Apalagi suasana rumah kita tuh sepi, itu kadang-kadang bisa dimanfaatin sama orang yang tidak kita kenal ataupun yang kita kenal juga. Makanya lebih hati-hati kita itu dari jam 2 sampai jam 3 lewat sekarang ya. Saya tuh merhatiin dari suara. Pertama tuh suara dari langkah kaki ya. Oke teman-teman, mungkin itu saja ya yang saya kasih tips buat teman-teman di rumah, siapapun itu yang di rumah. Kalau suaminya ya kerja ya, terutama sama ibu-ibu ya, ibu berumah tangga, para istri, lebih hati-hati aja. Karena di ujung keselamatan kita itu di rumah, itu tergantung kalian. Dan untuk anak-anak pun bermain ada batasnya ya. Di saat jam-jam rame, oke lah kita buka pintu, kita keluar, kita ajak main anak kita, dikunci lagi pintunya ya, jangan sampai lengah. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe ya, biar channel saya maju terus, pantang mundur, biar teman-teman juga tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.